Lugu järgmine. Erakorraliselt pöördub perearsti vastuvõtule noor ema kahe väikse lapsega ning suurema lapse kahe aastase tüdruku kannas on näha pind. Muidugi see ei meeldi kellegile ja laps on hirmul, aga meie eesmärk on teha väike tuimestus ning üritada seda pinnukest siit siis eemaldada. Kõik on väga kole, aga katsume koledat teha natukene vähem koledamaks ning teeme siia ühe väikse tuimestava süsti. Valisin kõige peenema nõela, mis võimalik. 0,5 × 16. Nii, enam ei ole valus. Nüüd tuleb see väike pinnukene kabelile ja siis me lähme jäätuse poodi. Siis me lähme jäätuse poodi. Oota. Siis saab korda. Siis on venna korda. Siis on venna korda. Aga pinnukene juba liigub ja me saimegi pinnu kenasti kätte. Ja väiksel tüdrukul ei olnudki valus ja sina olid väga tubli. Ja nüüd sa saad jäätis, nagu emme lubas. Väga tubli tüdruk oled. Nii. Ja see vaatepilt on ka päris armas, mis siin on. Üks hetk. Paneme siia riilise plaastri peale. Plaastri? Jaa, kujut ette, sa saad plaastri endale. Kas sul on varem plaastri? Siis on venna kolm. Aga venna ei saa praegu plaastrit. Nii, paneme siia plaastri peale veel. Tupsutame. Et väikse valuga me saime suurt valu ära hoida ja nüüd ongi kand puhas. Muidugi. Aru ei ole. Onnus ei ole. Aru ei ole, Peepi. Nii. Okei. Üks moment, olete nii vahvad siin laua peal. Ja siin on meie väiksed kangelased. Et venna julgestab, nii umbes aastane põnn. Ja muidugi, nüüd on asi korras. Nüüd sõtsin aga sulle. Maal on mõnus. Ma olen täitsa seda meelt, sellepärast ma siin olen, sest maal on mõnus. Täpselt. Kena, et ongi kõik.